Olá pessoal, boa tarde todo mundo, todo alguém que está está acompanha nos live hoje. Olá pessoal, todos nós que se acompanha nos nos live de hoje, nos Momento Crioulo, com nosso convidado especial, Reinaldo, um jovem que demonstra sua vontade para estar ali conosco. Ontem eu tive um pequeno problema, mas hoje já não, já não consigo estar ali para, para as lives. Reinaldo, como é que você está? Tudo está suave? Você é campeão, você é campeão. E nós falamos que usa essa cor. Tudo direito, tudo direito, tudo direito. Boa, boa. Então, ah, que ele é um espaço que não tem, que, que foi criado para a página do Yupapé Crioulo, onde que não tem a oportunidade de, de fala com jovens de diferentes áreas de, de atuação, pode ser artistas, que têm talentos com algumas outras coisas, e não ter essa oportunidade de, de fala com nós, né, de, de mostrar seus trabalhos. E antes de no, de no início, Reinaldo, eu queria falar sobre um, uh, um sorteio que não tem na nossa página de, de Instagram, que no certa sorte é duas camisolas que pessoas às vezes podem bem na nossa página, seguir as regras que estão no sorteio e concorre para ganhar uhum. que, as, que os prêmios que não tem. Então, na nossa página oficial do Yupapé Crioulo. Também naquele espaço ali, durante nossa live, e pessoas que têm empresa, que têm algum, que te presta algum serviço, que quer fazer publicidade, eles podem enviar mensagem para a nossa página e durante a live nos apresenta né? Seus serviços que essa presta, seus trabalhos e tudo mais. Tá bom? Então, para começa por mim. Tá, live não tô, conversa sobre o O. Tá hoje eu é privilegiado. Não se preocupe. Tá bom, tá bom. Muito bom. Então, Reinaldo, falando um pouco sobre o sobre o bo vida, o dia, enfim, contando quem que é Reinaldo lá. Ah, vê. Mas a mim se mesmo fala um pouco sobre mim, creio para, para não te sinta uns, uns cinco anos. Mas pronto. Então, então, tenta abreviar rápido, né? Então tenta fazer um coisa rápido. E uma que não Perfeito. Reinaldo. O Pôr está à vontade. Reinaldo. Tempo suficiente. Yeah. Campeão. Reinaldo é um. Mim cata fla jovem, fla jovem, mas me já sacota, você também faz 35 anos. Então já que é jovem, mas. então, mas de qualquer maneira, se dinâmico, apaixonado para pa, pa poesias, para poemas, apaixonado mesmo para pa vir assim, entende? Uh, uma quinta flow, coisas é gosta, minha, minha parte que mais gosta é aquela escrita, música, carpintaria, então ama, então tá vive de carpintaria. Meu rapazinho que vem de fora, ali de Cajeta, São Miguel, para na praia desde menino. Ai, vê. Então, tem coisa que ela na praia. Já conheci praia direito, mais ou menos, também. Uh, uma quinta flow. Um gosto de arte, tudo aquilo que é arte está chamando atenção. Futebol, música, mas, e escrita não começa mais, começa mais cedo, me pega mais nele. Então, gosto de escreve. É mais ou menos que ela. Também, Yeah, por exemplo, já- ele falou pai de dois Aham. filhos. Se calhar a maior conquista de meu ontem, nunca pude esquecer, que é pai de dois filhos. Tem dois rapazes também, campeão. Muito bom, pá, top, top. Acho que de que as maiores, não sei, de que os motivos talvez que hoje não teve a oportunidade de fazer nos live, como nós é de conterrâneos quase, pá. Quase não, com certeza, pô, minha, minha mãe, ela é de Calheta, minha, tipo, minha família para lá no meio, tudo de lá, Calheta São Miguel. Boa. Tudo. Minha mãe, minha mãe Você, cria na, você. tem família na Flamengo, dentro de É. Calheta mesmo. É assim, família grande, pá. Tudo de lá. Nossa, fixe. Calheta sabe, Calheta sabe. Calheta sabe sim, sabe sim, sabe demais, pá. E, Reinaldo, a mim, e ainda gostaria de saber, como é que surgiu aquele, aquele paixão para poesia, paixão para escrita? Mas, esse, desde, desde o sétimo ano, desde o sétimo ano, fica todo teu, do teu músicas. Então, teu músicas, então, bata, ma, e músicas, como que foi, melodia que te chamava a minha atenção, te chamava, mas nunca te desperta, te desperta acima e, e letras. Então, tu viu, tinha músicas tipo de Leonardo, Ok. Uh, Simão Saflou, então colecionava mesmo CDs de, de Gil Semedo. Então, naqueles tempos que é que tinha internet e coisa assim, CD também tinha tudo com letras de música nele. Então, acaba para ler, então, achava interessante, você entende? E com também mesmo na matérias, na coisas, na aula de matemática, então, aham. Ah, nós só tem um pouco de problema com conexão com a internet, com o Eu vou repetir, fala que eles fazem. Que tem problema, que tem problema. Um flow é esse. Começa a escrever para morrer, então colecionava tinha o CD de Gil Semedo que me era Gil. O mie. Então, e naqueles, naqueles, na, na, na CD também aquele, também um, tipo um livro pequenote, que também com tudo letras de música nele. Então, viva o Leonardo também, e Zezé de Camargo, então que as coisas, e sempre músicas que tocam atenção só para batimento ou para que as coisas, mas sim para conteúdo, que ele escrito que também na músicas. Então, a partir de lá, na sétima ano, com que muito era forte na matemática, nunca te prestava atenção na aula de matemática, nunca passava, te, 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 te fazia as rascunhos, né? Então começava, a lá quem começa a dar primeiros passos. Muito bom. Então, é, é aquele jovem chorado, então, né? Ouça músicas do coração. Mocking the Flow. E músicas, músicas mais calmo, música mais calma te, te chama mais atenção. E Mocking the Flow, músicas que é rico em letra, que também tem um instrumental forte para coisa para prestar atenção na letras de músicas, entende? É mais ou menos que lá. Muito bom. E para você escrever aquela primeira poesia que você escreve, e não sabe calma, não tá, depois não pediu para citar no Elcino, você lembra, né? Teve algum acontecimento especial que levou a escrevê-lo ou foi algo que surgiu do nada, assim? É uma pergunta flow. E escrevi tchau, mas no início, sempre que começar a escrever, não tem, o que é essa ficha? Então tá cá para larga para lá. Bem, escrevi um que então considera primeiro, mas é difícil lembrar ele gosta exatamente, então lembra-se algumas partes. E, para morrer, para morrer, estava no oitavo ano, estava internado no hospital, então tá por tinha um programa na Praia FM que chama Top 7, então tinha aqueles rapazes, grupo SSP de Angola, eles escreveram em forma de rap assim suave, então também está chamando a minha atenção. Aliás, quando começa a funda, fazia primeiro, mesmo que não considerem primeiro, fazia um texto em português, como rapaz como tá cantando em português, um para fazer um texto em português, inspirado nesse, né? Mas depois vamos bater, cresce, bate, mete crioulo, bate, bate bem. Bem com um livro também, autor, não esqueci nome do autor, gosto de que eu gosto de ler, é o livro para que influência. Então, man, gosto daquele livro que é um livro que livro chama Na Altar de Peto. Um cabo para ler aquele livro logo que cai despertando para crioulo. Antes de começar a escrever na português. Depois vamos mesmo ficar na crioulo. Ah, tudo que é tipo, falando aquela poesia foi baseado como ali, sabe doente, né? Tipo, no hospital, vou começar a internado. Aham, tá escrevendo, né? Então, tudo que as poesias que vou fazer depois, eles têm alguma ligação com algum momento de vida? Boa parte, sim. Alguns momentos foi. Aliás, a maioria das vezes a maioria das vezes escreve, a hora que escreve, acaba por ser coisas bonitas. Mas alguns, e um bom bocado também escrevi que tem a ver comigo. Tipo, para minha filho, já foi, para meus filhos, já escreve para minha ex, você entende? Bom, nunca tem mais, você entende? Já escreve para futura esposa, que nunca sei se também existe. Então, é me apaixonar, então eu escrevo sempre. Certo. Então, contando um pouco sobre aquela história, né, de Bueste e de aquela poesia que você faz para o filho lá. Mostra, fica mais de bom. Tinha filho, mas não foi. Tinha filho com a medura que escreve. Já não tem ele de cor. Se você quiser, pode falar um pouco dele. Pode ser à vontade. Yeah, ok, mas ele já é na português. Quem acaba para falar assim, quando eu te vi pela primeira vez, eu disse que te amava, mas tu não me entendias. O teu nome eu chamava, mas tu não respondias. De emoção eu chorava, porém tu sorrias. Só quero que percebas o quanto eu te desejei. Coloquei-te no meu peito, a tua face eu beijei. Abracei-te uma vez, meu coração pediu bicho. Sinto orgulho em dizer, pois tu fazes-me feliz. E me agrada muito saber que não serás meu ex. Por ti eu canto português, se for preciso também chinês. Quero estar contigo nos bons momentos da tua vida. Não tenhas medo dos piores, juntos teremos a saída. És o meu mundo, o meu sonho, quero que todo mundo saiba, pois tu tens o poder de acalmar a minha raiva. Tu dás-me a alegria que eu sempre sonhei ter. Tu fazes-me sorrir em crioulo te dizer. Uma Muito bom, bom. pérola mágica, a minha estrela mágica, que ele apanhou os filhos. E Reinaldo, você consegue ficar num outro lugar que tem uma conexão melhor com a internet, quando você tem alguns cortes? É? Yeah. Bom, se for para sair na rua, já te estraga. Ai, ai. Na rua por estraga. Como a rua já tem carros, tá passa, tem barulho mesmo, entende? Acho que o melhor lugar é ali onde está ali mesmo. Agora não está tenta. Tranquilo, tranquilo. Muito bem. Yeah. Certo. Aquela foi poesia que eu escrevi para os dois filhos, né? Então, e... Pa, esses têm um seu significado na vida, né? Então, falando um pouco sobre a relação com essa. Nossa, uma quinta flow. Nesse momento não se vive distante. Está na sala, a mim está na praia. Se calhar, uma quinta flow. Tem dias que não está mais com vontade de estar junto com os mesmos para não, para não estar junto para divertir, depois uma quinta flow. Meus filhos, a hora que não estão juntos, nós somos colegas, entende? E, não te brinca, tchau. Se calhar, pá, dentro que eu respeito esta capa, tem como seus colegas, como nós, tão à vontade com o companheiro, entende? Mas, devido às situações de vida, me que mãe nunca, me que mãe nunca está junto, esse é com a minha mãe. Me que mãe nunca está junto, né? Então, esse já, seus mães são mais bem organizadas que mim, como homem solteiro, já sei, mãe. E ainda carpinteiro para te, para te trabalhar na obra, bem, vai, monta cozinhas, vai, monta coisas. Então, ainda chega a casa sempre noite, sempre noite. Então, já, como eu noite é melhor, fica com vocês mãe, né? Yeah, então, por isso, não te fala sempre para telefone. Você tá espera a quarentena ali, que aquela situação ali, como é, se tá, se tá melhor, para não dar um jeito de chegar perto. Como já está quase um ano e tchau. Tchau, Simo. Yeah. Tchau, sim, tchau, sim. E qual que foi a reação dos amigos e das famílias quando que você começa com escrever poesias e desperta aquela paixão pra escrita? Você teve seus apoio ou tipo, a maioria chocota, que as coisas assim? Não, por acaso, sempre teve pessoas rodeadas de mim que incentivam eu e mesmo tá pedindo mesmo. Lembra quando começa a arranjar pequena, que não tá saindo, não tá com que ser pequena. Nem é tempo, nem é tempo, era para fazer, é para fazer carta, que tinha na área Messenger ou Viber, que sei lá. Não tem para fazer carta, então não tá fazendo carta, aliás, não tá fazendo não. Me que tá fazendo, rapaz, também sou fã, aquela pequena que você curte para fazer carta. Então, tá fazer carta, não te leva e que as coisas lá, sentir? Uma quinta flor. Também teve Nhelas cantor, no caso para Concha na Palmares, me para um 2 anos na Palmares, no caso para Concha, é contente com a minha maneira de escrever, e tenta pompa, canta, aquela coisa, leva na produtora e muito que se usa mais. E nunca tinha experiência assim para cantar, né? Mas canta, gosto de cantar, ainda canta para divertir, ainda canta com meus amigos, estou fazendo um serenata de vez em quando. Mas minha foco mesmo é lançar um livro de poesia, que ela também trabalha. Muito bom. Muito bom, top mesmo. Então, naquele tempo, não muita fazer muito moeda, então escrevi cartas para o rapaz, né? Não, que te cobra, que te cobra para morrer, era só amigos mesmo que não te labuta todo dia junto, então que era para cobrar, mas te jurava, sabe? E essa ficava contente, ainda, mas ainda, tinda, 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 às vezes, rapazinho, sim, que os mais jovens te pediam para mandar algum trecho, que as manda pequena, para, ou para se pôr na coisa assim, então, tinda, tá, tá coisa. Ai, ai. E não estamos a ser procurado, então, para que serviços lá? Sim, mas mas ainda falou. Ainda fica contente a hora que mais jovens só estão mostracionários, né, para morrer. Nem gosta, nem gosta. E não, não tá fazendo só para, mas ainda falou, mas gosta para fazer para alguém contente, não. Gosta que tá fazendo para, a gente sabe a hora que tá escreve, sei lá, se tá ganhando mesmo, se Se ganhaba, se man sta riku pa man gosta, de vez em quando rapaz pa man ta escreve bonito, você entende? Muito bom, muito bom. Ah, bom, e então que yeah. Mais ou menos, por exemplo, para você, para você escrever uma poesia, tipo, mesmo a sério, com sentimentos, com tudo que as coisas assim, que você quer para conter na ela, quanto tempo mais ou menos que você leva para finalizar? É um dia, tipo, minutos, horas, é mais? Homem, me tem uma dificuldade na minha escrita. Minha dificuldade, você dizer, é, Perfeição. É termina. Ou seja, vou pôr um tema, gosto ali 20 minutos, um escreve. Mora aquele último que está publicado nas minhas páginas lá, acho que vou fazer dentro de 2 horas de madrugada para 2:20, algo do tipo. Então, minha maior dificuldade é terminar, para a hora que começa a escrever, está bem, teu, usa, está bem, teu ideia, que tem que te procurar uma maneira de terminar, porque senão nunca tá, nunca termina. Mas escrever com facilidade mesmo. Muito bom, muito bom. Na que ano que você decide mesmo leva a sério, tipo, escrita, tipo, poesia? Mas que tá falando, desde 14 anos, como é? No início, não tá escrevendo, tá escrevendo frases, algumas frases de rima com rima também tá te mantendo, te atenção. Então, no início era só que as rimas assim tá criadas. Mas a partir do oitavo ano, tem aquela ideia de criar um livro. Cria livros de poesia, mas minha livro é que é uma quinta por isso que eu que eu gosto de ler, tio. Como minha livro, min, alguns já li algumas poesias, mesmo que ele que não enxerga na escola, nunca muito gosto de essas maneiras de escrever, como ele tem muitas regras que tem que seguir, tem que ter medo algumas coisas lá que não, senão que essa direito, que ela nunca cria, cria uma coisa assim, cria não, cria ainda, cria uma coisa prático, tipo um livro de bolso, botando a col, hoje um menino no caminho, e botar na tal página, botar aquela coisa que te, que te era para falar aquele menino naquela hora, que eu pude falar menino naquela hora, entende? E, então, é mais ou menos que ela nunca cria, nunca gosta de ler show, principalmente poesias, para que influenciar, para que mude a minha maneira de escrita para morrer, crê aquilo que gosta, aquilo que te sente, e não para ser mais um daquele que alguém se siga, entende? Quero fazer de meu, meu estilo, e se tem um alguém que gosta de é bom, se tem dois é melhor, você entende aquilo? E no livro, já começa a fazer um trabalho mesmo a sério pa esse lançamento, ou ainda é só uma ideia que você tem? Por enquanto, você só tá escreve, o suficiente. Então começa o próximo passo, né? E já pensando que como quem tá falou que coisas gostam, é que é fácil, é que é fácil de achar pessoas ou entidades pa postar na boa. Então a gente tem aquela hipótese de partir só mesmo, né? Não basta considerar aquela. Mas por enquanto você tá foca na escreve, não tá escreve, tá escreve todo dia praticamente. E você escritas é relacionado só com coisas de paixão ou você escreve também tipo para a natureza, para, sei lá, para outros motivos, ou é só sentimento mesmo? Já escrevi um pouco de tudo. Escrevi um pouco de tudo, mas minhas escritas e minha foco mesmo é aquele relação homem e mulher. Entende? Então, é amor entre homem e mulher, é paixão mesmo, aquela que me apaixonar por aquela que não dá foco. Então, escrevi um pouco de tudo. Muito bom. E quem é que é a inspiração? De quem que te inspira para você escrever? Quem é inspiração? Se vou pôr pergunta quem é inspiração, eu vou minha inspiração mesmo na vida, então, falou, claro, meus filhos, que é maior coisa que então. Mas, e, mas, quando quem tá falando de poesia, também falou, quem é que é inspiração? Depende do momento que está, tipo, uma quem tá falando. Se se apaixonar por alguém, ou se se sente falta daquela pessoa, e, mas, nunca tá, nunca tá falando quem é que é inspiração, talvez, quando quem te inspira, coisa que é inspiração, não tá falando é solidão. Para quem está na solidão, se está isolado, se está só, principalmente de noite, assim, que é bom na que dorme. Então, a maioria de textos, não acaba para escrever de noite. Sempre de Só noite. na pensa na vida. Morre. Yeah. Então, naquela hora, não acaba para escrever. Não tem dificuldade, termina, mas não tá escrevendo, tá escrevendo. Muito bom, muito bom. E, um poeta que é cabo-verdiano que é referência para bom, tem algum ou não? O Simão Flow nunca te sigue ninguém, entende? Nunca te sigue ninguém. A não ser que esse que andar na escola, que acaba pa coisa, né? N ka, N ka gosta di, di sigi poetas, não. N ka gosta pamodi N ka gosta, infelizmenti, N sei ma es ta kontrarian, ma N ka gosta di ses manera ki es ta skrebe, N ka gosta di, di, di sertus regras ki es ten la, bu intende? Ten aquel forma di, di deklama poezias, na, na kes forma di expresa ki bu ten ki ta, bu ten ki ta enkarna un kuzas alvês ki N ta atxa mi un bokadinhu izajeradu. Nton, N ta kre pa kuza sai natural, ne? Ku, ku poku gestus, natural, sima ki N sta konversa ku bo. Nton, sen, sen, sen poi kel, kel personajen a mas, bu intende? Sen kel Sen regra regra. txeu. Nton, Sen regra. ya, kuzas Un natural, escrita sen livre. regras, exatamente. Por isso nunca ta, nunca ta kuza. Mas pronto, N konxe, N konxe alguns jovens também ki, ki, ki N ta konsidera bom, N ta odja manenti. Ten Rony, Rony Moreno, ten un di Ponta d'Água também ki é nha vizinho ki txoma, bu ta txoma-l Zito. Uh, se nome gosi é pasa-m pa kabesa qualquer coisa di Cunha. Uh, mas gajo é bom também, gajo é bom e, e tem escrita jovens. Mas mesmo assim, tem Adelino Barros também, que gajo está escreve bem também. Então, e, e aquela, se mas falava, aquele contrato na, na Facebook tem JC Cunha, mas nós como não queria junto, não com Pazito, tem Adelino Barros também que está escreve bonito, tem Rony também que hoje alguns trechos de céu, mas nunca queria, nunca queria seguir aquele passo lá para morrer rapaz tem um bocadinho de influência de mais grandes, então que ela nunca queria. É uma coisa moderna, com palavras simples, entende? Sem, sem ba, um crioulo sim, normal, se não está papel que jeta, mas não aquele crioulo que não está a buscar também lá fundo principal, que hora que não tem, que não põe no texto, ninguém quer saber coisa que é desuso, quer saber coisa que outras coisas. Um crioulo de praia, não um crioulo portuguesário, também para mão que gosta. Se você fala português, não quer falar um bom português. Se você fala inglês, não quer pronunciar bem. Mas hora de fala crioulo também para não racha, para não bem. Muito bom. No livro que você tem de planos para lança, e ideia é fazer escrita só na crioulo ou você, você pretende escrever na português, na, na inglês? Opa, tem uns três em inglês. Tem na português não tenho muito dicho na português, como eu começo a escrever na português. E mas gosta mais de crioulo. E às vezes as pessoas estão perguntando, falam, e crioulo, sinceramente, crioulo é minha língua preferida. Até para conquista, crioulo sai para conquista. Eu falo, ah, quero cor. Sai, sai. Reinaldo, eu te considero um, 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 um rapaz inspirado que pode criar um verso a qualquer momento, certo? Pode criar a qualquer momento, sim. A única coisa que nunca gosto é de improviso, nunca gosto de improviso. Agora, não é assim mesmo. Nunca gosto de uma vez improviso. Você confirmava com um improviso. Por isso que você cortou ele para morrer cozer. E às vezes no improviso, você acaba para fugir um bocadinho de tema, para me, deixa eu ver, a minha pegada é rimas, entende? Então, a minha pegada é rimas e você tem que estar hoje, mas bom, tá a fazer rap também, você entende? Então tá a fazer rap. E, então, já, como tá falou, e sempre passa por um freestyle, tá falando, freestyle que usa ribador e, e, e improviso, então aquela, como tá falou, bota, bota fazer rima, bota fazer rima, mas como eu contexto, quase nunca fala nada. Entende? Então, agora, se, se alguém fala assim, toma 10 minutos para falar sobre aquilo, é capaz que aquele 10 minutos que chega ponto, tá falando, tá falando, tá falando bonito. Mas, assim, assim, nunca te arrisca, você entende? Nunca te arrisca como é contra o princípio. Não sabe, mas é capaz de, de criar um verso de uma hora para outra. Mas assim, nunca te, nunca te, nunca te sente à vontade. Não gosto de fazer coisas assim com a cabeça tronco mesmo. Perfeito, perfeito. Então, basta pensar no um dom para lançar no final, tá bom? Não, mas quem tá falou, pode, pode dar, pode dar alguns de mel, né? E de que as que a gente tem criado, mas nada de, de fazer e dar assim combinar. Muito bom, pai, muito bom. Yeah. Você tem outros objetivos com as poesias para além de, de lançar aquele livro? Mas quem tá falando, não tá querendo hoje, assim, tá falando, não tá querendo, tá querendo hoje jovens tá tá usa que as que as pessoas para morrer. A mim, quem tá falando, é alguém que hora que que apaixona, tá, sei lá, não tá manda flor lá trabalho, não tá, não tá escreve, não tá dedica na, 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 na rede social, não tá, não tá declara, não tá fazendo tudo coisa, você entende? E então, não tá gostava que que minha, que minhas, minhas poesias, minhas, minhas livros, não tá falando livro como não tem ideia, não continua, meus livros bem, bem servir de inspiração para para mais novos, né? usa kes kes palavras bonitu modi ki N ta fla kes ki ora ki nu kontra si ki nkontra ku otus amigu ora ki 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 apresentan si rapaz ta fla si kili ki kel bu amigu romántiku Entende? Então, é aquela, então eu gostava que, que, que no, se você for minhas poesias de, de homem e mulher, como flor que não conquista a pequena, tem, tem vontade de chupar. Aquela nunca tá falando ninguém, entende? Aquela, aquela para mim que conquista, aquela nunca tá falando ninguém. Ninguém gosta de, de usar palavras bonitas, de, de conquista mesmo a sério. Por isso, não queria pôr minhas poesias ta, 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 ta si. Sima, sima, sima mi, por exemplo, um acha na, na Leonardo, um acha si, si, si palavras bonitas, um começa a apanhar algumas palavras de selo, então mistura com o meu, então mexe, entende? Então também tá acredita mais jovens podem fazer aquela com com esses com esses textos. Eles podem hoje um trecho ali que tá serve, eles podem conhecer, eles podem apanhar aquele, se uma flor, não tá gostar primeiro, primeiro, não gostar de criar, fazer um livro de bolso mesmo. Uma coisa pequenote, com cerca de, de 100 a 200 textos pequenote, que o pode conta com pegar assim, um bem na página X bate uma coisa que tá combina com nós, lança nele, você entende? Mais ou menos que ela. Muito bom, pá. Top. Então, na boa opinião, bu, pa, o que tem acontecido, tipo, não se vive na não não era tecnológico, pá. E bu, bu tá, bu tá acha uma tecnologia só toma lugar de livros, por exemplo, tipo, você tá tra pessoas que ele deseja de, de fazer leitura, mas Olha, e mo quem tá falando, tem pessoas que é apaixonadíssimos para livro. Entende? Não sei, mas, mas tem tecnologias que tá que tá que tá mudando. Tipo, um, tem um irmão, ele é agarrado no livro. Tem um irmão, ele é mais grande que mim, Luzito. E que está ali pediu o diamante, afogar depois. E meu irmão, ele é obcecado no livro. Se, se ficar naranja com ele também, tacava para ficar doente no livro. Então, tudo que, que, que convive com ele, tacava para ficar doente no livro. Agora, me quase nunca te convive todo dia, como tempos, já. Entende? Mas, e, mas quem tá falando, não acredita, mas não acredita, mas não. Mas, mas quem é que gosta de livros, que tá, que tá coisa. Agora, mim, como é preguiçoso, me tem preguiça ler. Não escrevi, não escrevi, não escrevi tchau, é sério. Não escrevi tchau, mas tele, primeira coisa já, esse mata falar, se vou comprar livro para capa, vou tapar a mão. A mim que te comprar livro para capa. A mim, para ler texto, tem que ter um bom coisa para chamar a atenção logo ao início. Entende? Gosto de ler textos românticos e não cumprir. Nunca gosto de ler um livro inteiro. Então, ler, por exemplo, o texto, não sei, mas, por exemplo, eu ler cinco páginas e nem se continua naquela mesma história, nunca gosto. Vai daquele, aquela outra página, outra fala daquele outro, aquela outra fala daquele outro, assim tá ler. Mas se uma flow tem, tem temas que gosta de ler, tá ler pouco. Agora, se, se falar de poesias, não tem bala. Mas também que pode ter que as palavras que se uma flow e, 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 busca lá fora, por que se falar, ou se uma rapaz, que os nossos poetas de Camões e outros se fazem, que é pô, e a mim tá tem interpretação, bota tem de boa, que ela tem de ser que ela nunca crê. Não gosta de, de coisas assim, reto. Não gosta de bom, não gosta de bom, que gosta, nunca gosta. Não pode ter, que a flor não gosta de bom, flor, não crê o teu. Você entende, mas gosta de bom. Diferente com deu muita volta para foi para bem flor gosta de bom. Então, me senti. Por isso que mas acredita, mas mas quem é que é amante de livro mesmo, mas tá, mas tá continua a gostar de livro. Agora, a mim nem é caso, vou ter um livro virtual com um livro físico, se não acaba para ler, né? Eu prefiro de internet. Ai, ai. Também, Reinaldo, não, tá, não acredita, mas, mas, por exemplo, pessoas que querem fazer algo novo, eles têm que tá, tem que estar tá adapta, né? Se não sabe, tem, tem pessoas que têm dificuldade com leitura e tudo mais. Bu, nos planos futuros, você tem ideia de fazer tipo um livro que é em áudio para pessoas poderem ouvir e tudo mais? Ou só um livro físico mesmo? Opa, em áudio seria fantástico. Em áudio seria fantástico. Uh, uh, tá falando, que ela não está pensando nele, está pensando nele sempre. Está pensando nele com aquele, aquele fundo, com aquele violão no fundo, um gosta, entende? Então, em áudio seria fantástico. Mas livro físico é, é prioridade. Livro físico mesmo é prioridade. Muito bom. Então, pessoal que está assistindo live, nós pode estar à vontade, caso nós tenham algumas perguntas para nós fazer para Reinaldo, durante nós, nós, está à vontade de ler, tá bom? Não, tranquilo, tranquilo, as pessoas. Pre pergunta, nsa tranquilo. Muito bom. Então, Reinaldo, gosto de saber um pouco sobre o mundo de poesias. Não também mais para o para o dia a dia, né? Para o, para o trabalho, né? Então, contando, contando um pouco sobre o trabalho que você faz e tudo mais. Ah, é, mo quinta falou. Se me falou de minha trabalho, eu gosto, tem que me falou de minha 26 anos para gosto, 9 anos. Amor, e antes nunca tinha uma profissão certa. Me, é um, alguém que trabalha desde, por desde criança. Meu pai encarregado de obra, então me estuda, bem, bem obra na férias. Depois, estuda fazer 11º, que fim 12º, fica naquele 11º, que hoje, canto não é manga se estuda mais, não teve que vai morar missão, vai morar missão com 17 anos, agora, 10, 17 anos, vai morar missão. Então, me, me na labuta, você entende? Hora, duas horas, mas gosto. Então, então labuta, já trabalho de guarda, que é de segurança, já trabalho de ajudante de pedreiro, já trabalho na mini mercado para uma prateleira, já fazia de tudo um pouco. Já trabalho de fiscal de terreno, já trabalhava na centro para aquele. Então, já fazia de tudo, mas com 26 anos bem conheço um senhor cubano que tem que é carpintaria moderna, como eu estou falando, marcenaria. Marcenaria. Que e, e uma quinta flor e que as decoração que não sabe fazer gosto falam bem, bem mal, pelo menos sei com moto, punha capacete e tinha uma oficina, uma carpintaria muito grande, moderna. Eu falei, gosto para frente, a boba fica ali, estava a fazer medida na casa de clientes, está a trazer secretária, secretária está a fazer orçamento, estava a dialogar com o secretário. Então foi assim que começa na carpintaria. Não teve 2 anos e tal empresa, acabei que continua, mesmo vai para uma outra empresa na São Filipe também, que é Socir, empresa de Chola. Na minha visão é também uma empresa forte. Então, depois de 2 anos, um ato vai chegar a ordem, começava a caminhar a missão. Então, me de 4 anos, estou fazendo missão. Tem equipa cozinhas, especialmente quem é paixão, fazer armário de cozinhas. Tem equipa Ilha de Santiago inteiro, também fora, também Calheta, também Tarrafal. Dentro de Santiago, também praticamente tudo fora, Samara, nem se fala bem muito vezes. E na praia, já anda tudo Palmarejo, Cidadela, que tem as melhores obras que impõe flow, e investimentos mais grandes, tudo já, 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 já está lá. E europeios também, tudo está fazendo carpintaria geral, né? Só que de uma forma mais moderna e mais decorativo. Já gosto que ela que flow, se por minha profissão, que ela que é profissão gosta. Certo. Então, Reinaldo, antes de nos seguir com a profissão, chega uma pergunta ali de nosso seguidor, José. Essa pergunta, qual caminho que alguém que quer fazer um livro de memória deve levar? Primeira coisa, eu tenho que te falar, me consegui escrever aquele livro de memória, lá, para ficar bem mais claro se é aquele que realmente se pensa. Então, mas, na boa opinião, aconselha pessoas? Nem te faz, nem te faz, repite a pergunta, por favor. Certo. Na boa opinião, qual que é qual que é a resposta que você dá para aquele tipo de pergunta ali? Para alguém que cresce que quer fazer um livro de memória. Vai, seguinte, meu quinto falou. É questão de organização, você entende? Se realmente quer fazer, não acredito, é fácil, é basta e começa a pensar naquela, na, na, meu quinto falou. Nesse objeto, assim, da base na vida social, na realidade de dia a dia. Então, a partir de lá que tem aquele objeto fixo, já tá, fica mais fácil, o foco na, em cima dessa forma, então foca, por exemplo, sempre na relação de comigo com mulher, assim, a mídia já teve vários relacionamentos que era certo, não foi, poxa, não faz com o tal fulano ali assim, não tá fazendo desabafo assim, não faz com aquele, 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 já acaba para criar um texto, sim? Tem algumas coisas que ainda sigue, que ainda larga a mão de rima assim, tem algumas horas que obrigado a largar a mão de rima, mas não tanto. E, então tem coisas que características que você cria. E a mim, por exemplo, não gosto de rima, então tá foca na rima, no objetivo, no objeto, e depois, se realmente aquilo que quer fazer, eu tenho que te ouvir uma grande flow, aquele que te inspira agora, que te inspira. A minha inspiração é uma flow, da estar mais inspirado de noite, a hora que a dorme, da fica à toa, N ta kaba pa skrebe. N ta fla, bon, xa-m ben skrebe. I óra ki N skrebe, N ta pensa na un kuza. I óra ki N pensa na kel kuza, kuzê ki bu sta skrebe? Ómi, apartir ki bu pensa la, imajina N pensa na do Yu Papia Kriolu gosi li. Você entende? Se papia na página do, se papia na página do Yu Papia Kriolu li, pa N fla si, primeru página online ki N odja, ta falaba txeu fofoka. Você entende? Então N ta kumesa ta descreve, sim, e na início N odja kel do Yu Papia, e N ta acredita se calhar nem que odjaba kel kel sigla ki nhas ben poi kel D Y e PK, né? N ta odjaba so, ta lembra papi mi falaba ku un cliente, sa dentu karu, fla, Danilo, odja un kuza ki akontise li na un página na Facebook ki txoma do Yu Papia Kriolu. Então, era nha cliente, e e fika espantado ku kel un ku kel ku kel kel nome di página, do Yu Papia Kriolu. Você entende? Então é aquela, você entende? Então, se mesmo pega na papia do Yu Papia Kriolu gosta ali. Importante é saber o que você fala. Tá falando, do Yu Papia Kriolu, a primeira página que um olha assim, que começa a seguir, está falando de aquilo, está falando de aquela, e isso mais aquilo. Então, você desenvolve e isso é o que fala. Então, já vou ter, eu tenho uma inspiração, eu vou ter um objeto e gosto e desenvolve. Entende? E agora, como você cria o estilo, amor, e, por exemplo, e para falar mais coisas que eu falando, na juventude gosta de seguir o rap. Se pode rap de ele batalha, pode rap de ser juiz, rap de bus, de quem é mais, de rapaz que tá falando, esse tudo, se crê de hoje fechado, se calhar por aí, se mudar o voz e traquinos, botou ele tá falando de traquinos. Sim, mas a partir que ele tá falando traquinos, que ele é de batalha, que ele é de bus, cada um desses tem o seu estilo próprio, entende? Então no livro também não pode fazer aquilo aí, por isso que mim que crê, que crê ler para que para que acaba para que influenciando também para outro lado, que tem estilo próprio. Então quem aqui quer escrever também, ele deve criar esse estilo próprio, ele deve focar no objetivo, no objetivo e no objeto que tem também e escolhe esse momento de inspiração, se inspiração, acaba para bater. Muito bom. Nós outro, mais um seguidor, Chuca Anjos, ele faz uma pergunta, se Reinaldo tá escreve só poesia ou ele tá escreve sobre outros assuntos também? Olha, tá escreve poemas e poesias, que talvez nunca tá sabe tanto diferença, pessoas que sabe tanta diferença. Escreve poemas, escreve poesias, como que tá falou, tá escreve show. Tá escreve show, tá coleciona alguns, tá coleciona alguns, alguns tem ele cantado, tem ele gravado em áudio, em forma de música. Então escreve show, então escreve, então escreve só de amor, homem e mulher. Mas tá baseia mais naquela aquela que é, aquela que é objeto, aquela que é ponto. Mas tá escrevi de tudo um pouco. Muito bom. Muito bom, top. Então não tá sigue. E como que você consegue dividir, Reinaldo, o trabalho com poesia? É o seguinte, normalmente você sabe uma poesia, nem se tivesse lançado o livro, catarava a mim aquele sustento para focar só nele. Então, e poesia para já é um amor, é um mesmo por gosto. Reinaldo, você pode repetir de novo, por favor? E aquela, mas, mas quem tá for mim, tá levanta se. Não repite, não repite, sim, sim. Só flow e, tá. E então, então fazendo da seguinte forma, como de poesia também como um hobby, também como um paixão, e, tipo um desporto. Você entende? Poesia já também no segundo plano. Apesar de quem gosta, tchau, tchau. Mas tem que estar sustenta a minha pessoa, a minha vida, né? Então, primeiro, não tem prioridade a trabalho, não tem prioridade a carpintaria, não trabalha de 8 a 6 que é hora normal, mas às vezes também 10. Últimos tempos, tive então um trabalho no aeroporto que acaba para 24 horas, acaba para direta, de 8 horas de manhã para 9 horas daquele outro dia, para o horário necessário, para entregar trabalho na hora. Mas a hora que coisa, normalmente, depois de trabalho, a hora que vem em casa, que já janta, então banho, se não flow sempre, e não te dormir pouco. E a hora que em casa dormir pouco, não te apanha papel com caneta, ou não te escreve na móvel, não te envia para mim mesmo, te fica lá guardado. Muito bom. E o trabalho, é só com encomendas que tu faz? Meu trabalho sempre ainda faz com encomendas, mas e você não faz que você não sabe não vender um pulo, mas que vem fazer de antena e tem de início para que vem fazer móveis para tá publicar na Face, na minha página, na dia, para vender. Tá faz, já bem pensa, então também ser mais e mas quem tá falando, normalmente jovens que tá começando a vida, já também ser, mas quem tá falando, Kamas, ta ben ser e roperus, ta ben ser e bankinha, kómra, ke ke kuzas pa pa jovens ki sa inisia vida, bu sa intende? Nton ki ta bende ku más fasilidadi ta kaba pa ser más baratu. Ma dja moda, pur izénplu, di kuzinhas, e roperus inbutidu, e otus kuzas é un bokadinhu más xatu. Tanbê pode faze un un meza di séntru, un mezinha di séntru, meza di TV, ki é kuzas ki ta prokuradu txeu. Nton kes ki ta prokuradu txeu dja dja N plania N sa ta ben faze-l pa N poi a venda. Muito bom. Ah, txiga mais um pergunta. É um pergunta bem interessante. Ah. Então, e Tchuga pergunta se bu ta atxa ma homens cabo-verdianos ser românticos. Ah, Bia Maria. Olha, sinceramente, rapaz, rapaz, tá desculpando, rapaz, tá desculpando, mas Escreve no problema, né? Ah, não, tá ser sincero, mano, tá ser sincero. Tá ser sincero, um gosto pouco homem romântico na Cabo Verde, um gosto pouco. Você entende? E, e outros tá chamando de bacana, amor é romântico, e outros tá chamando de doido, e, e outros têm complexo de ser romântico, você entende? E tinha vezes, e romantismo pode, pode acontecer e entre quatro paredes, assim só no momento, você entende? Mas acredita que romantismo deve ser também porque ele mostra, o povo mostra para enganar que mostra ser romântico. Se é romântico, tá parece bem romântico, né? Se é romântico, também tá parece. Então, então, mim tá cá para hoje, uma, uma infelizmente, nós é pouco romântico. Nós é pouco romântico. Minha amiga, desculpa, mas espera. Homem cabo-verdiano é pouco romântico. Claro que tem que ser alguém com quem tá falou. E a mim não acredita, mas, mas, mas tem pouco homem romântico acima de mim. Mas também tem um concho homem que é mais romântico que mim, você entende? E deixa eu ver também. E realidade também de, de Cabo Verde é diferente. Olha, o romantismo, romantismo às vezes te custa, você entende? Romantismo às vezes, bom, imagina, bom, vai surpreender um pequeno com, com rosa lá trabalho, ou com, ou com, com que as coisas mal têm na novela. Às vezes um buquê te segura conta e tal. Te desanima, né? É que é fácil para mandar uma flor natural, uma coisa assim. Mas não pode fazer coisas mais simples, né? Mas de qualquer maneira, se você for, não está a falar a verdade. Homem, homem cabo-verdiano, nós é pouco romântico. Não, talvez é bom não te demonstra amor de outra forma. Ah, também, também, mas quando hoje às vezes a rapaz fala com pequena na móvel na minha frente, tá saindo, eu falo, moço, quer cozer? Não? Tá no pé, não, não. Depois, depois vou vir te boca para falar, mas tá mal, mas, mas aquele que ela, tá, ó, você junto com os amigos, vou, tá falando, não, não lembro de faz tempo. Não, que tem que lá, não. Minha, minha pequena, tudo hora, prioridade. Nesse momento, ninguém tem ninguém. Então, nunca se tá, nunca tem que usa uma melhor, tem que ir pequena, paciência, mas enquanto não se junto, não acredita uma dura para sempre, então não te vive intensamente. Muito bom, top. Então, queria, tem alguma dica para mudar para homens cabo-verdianos para que se tornem um pouco mais, mais românticos? Como quinta flow, e amigos de quinta faz o seguinte, nunca tá, nunca tá com pequena que nunca tá assumir, entende? E deixa eu ver, nós, nós homens cabo-verdianos nunca gosta de assumir. Mas já, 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 já passa a fase também que nunca tá assumir, você entende? Nem que a questão nunca tá assumir, não, mas nunca simplesmente nunca tá, nunca tá demonstrava, nunca tá demonstrava tanto. Deve ser bom, já sacota agora, se você ganha maturidade, entende? Já, já vacila, tchau, já perde. E uma quinta fome, ah, quem gosta de alguém, não tá gosta sério, não tá ama mesmo. Então já perde quem quem ama, já, já, já perde, tchau. Então tá falando, mas não deve demonstrar mais, você entende? Aquele que é conselho que tá o tempo pequeno, assumir, demonstra mais, você entende? E aquela, demonstra uma gosta. Ah, boi de que os rapaz que tá fazendo declarações na Facebook. Demais, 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 demais. Esse tempo em que só faz, esse tempo em que só faz como se não flow só com uns uns 5 meses acabou na conta, que gosta de marca data, que esse tipo de data. Só com uns 5 meses na conta, só com 5 meses que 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 se separa, que seria uma relação, mas antes de lá era era quase todo dia, entende? Era na Facebook, na, na, na tudo. Na tudo, é anda, é anda, é anda abraçado na rua, é, é beijo na rua, é, é fazer declaração assim na Facebook, não fazer tchau, não tá, não tá canta, não tá manda vídeo, não tá canta, não tá declarava tudo, toda hora, o que importa a mim, se não gosta, não gosta. Entende? Então, a mim está declara, está declara no Facebook, sim, da faz. Muito bom, pá, muito bom. Muito bom. Então, se algum seguidor. Reinaldo, acho que tem alguém que quer saber. E nem ninguém que faz aquela pergunta ali, mas para que as questões que você está aparecendo ali, acho que as querem saber se está solteiro, se está comprometido. Deixa eu saber lá. Ai, e aí, se me falar, só com 5 meses que se separa, você entende? Então, é aquela, não se separar 5 meses. Então, por enquanto, não coisa, sei lá, não está parado, não está na stand-by. Ah, tem um seguidor aqui falando que aquele poeta solitário. Queria falar assim para morrer muito flow. Ah, poeta solteiro, sim, mas solitário. Nunca. Normalmente, alguém que costuma ser um Reinaldo? Não, e, ainda falou. Eu, Reinaldo, nunca só consigo ouvir como se, se tá, tem interferência internet, se tá corta. Que estava a morar com alguém dentro de casa. Entende? Oi, está ali, está ali, está ali. Então, Reinaldo, nunca consegui ouvir o como você tá corta, não sei se você tá ouvindo também. Então pode. Fala que não tá ouvindo. Aponta pro ouvido, faz sinal de não. Reinaldo? Assim, ó, assim. Assim. Reinaldo já, Reinaldo já perde conexão com a internet. Essa tá, já está volta aos poucos. Vá. Abre porta, ele esse rei que entra. Se eu entrar, ele tá. Tira que é problema. Então, pessoal, enquanto o Reinaldo ainda que volta, só tá, tá lembrando de nosso sorteio que não tem na página do Instagram. Nós siga do Papel Crioulo Oficial. Depois pode ficar, depois pode concorrer e ganhar aqueles prêmios que não tem disponível. E também, caso você queira participar de nós lives, você pode mandar as mensagens, também se você quiser fazer publicidade na nossa página e tudo mais, você pode entrar em contato conosco, que não tá que página do Ipapa Crioulo tá fazendo tudo isso durante lives que não tá apresenta. Reinaldo ainda que volta. Essa tá ali. Ok, já volta. Então, Reinaldo, nunca conseguiu ouvir aquelas últimas partes que você tá falava sobre ser um poeta solteiro, mas solitário não. É, mas quem tá falando, às vezes sim, às vezes solitário também para ali. Mas quem tá falando, se você falar, bom, mim, que tinha algum tempo morar junto com mulher, você entende? Então, para mais, e para mais, homem, era para playboy, era para isso, era para aquilo, mas tem aquele momento que a gente falta de um alguém junto com o você entende? Aquele presença feminina junto com o você entende? Para mesmo um companheiro mesmo, para para gente, entende? Que ela é verdade. Então, deixa eu ver a solidão tá perto assim. Mas minha solidão não tem canal com música, não tá canta, não tá, não tá, às vezes não tá convidado para tocar tina, não tá bem, tá canta, não tá escreve, não tá ouve músicas, então não tá aprende por enquanto. Muito bom. E Reinaldo, qual que é a tua opinião sobre namoro à distância, namoro virtual? Acho que de novo não perco conexão. Ah, vou fazer uma pergunta, vou fazer uma pergunta. Opa! Ya, sta li, sta li. Ok. Sim, e mo ki N ta fla? Amor virtual, talvez, N ta akredita ma pode da sertu. Amor nhos ta sai di virtual pa real. Mas ora ora ki nhos staba djuntu, nhos namora, dipôs nhos fika lonji, kel kuza é xatu pa karamba, bu ta fla pamodi dja N vive-l. Entende? Nton, ten bon é ka favor kila. E ma ki ta fasi? Virtualmenti é otu kuza. Konxe virtualmenti bu ta kaba pa sai di virtual pa real é perfeitu. Mas e vice-versa. Di real depois pa virtual komplikadu. Reinaldo ainda bu sta ku problema di internet? Ok, já volto. Que de vez em quando você te corta. Aham, se corta sim. Yeah, mas eu não sei quase termina. Só algumas perguntas que seguidores sa ta manda que sa ta odja. Uh, Reinaldo, em relação ao serviço, como que tá, como que tá varia preços? É de acordo com o tipo de trabalho ou mais? Vai sim. Que coisa que tá fazer mais txeu, né? Uh, cozinha, cliente ta entra em contato comigo. Bom, e cozinha, N ta, N ta bai pa cozinha ki, ki kuza ki N ta faze más txeu é más, sa más, más prátiku nel. Uh, Aham. Klienti ta entra en kontaktu ku nos, nu ta bai na ses kaza, nu ta faze mididas, uh, nu ta toma ideias ki es tene, nu ta faze es proposta, nu ta, principalmenti kuzinha, nu ta dizenha un pikenu projetu, modi ki ta ba ser, nu ta pidi-s material ki es, ki es, ki es kre uza, pode ten material más kustozu, ten material ménus kustozu, tudu kela, nu ta, nu ta troka ideias, dipôs nu ta aprizenta-s un proposta en, en valor, na presu kantu ki ta fika. Si es aseita, es ta paga 50 pur sentu di entrada, nos tanbe, ku kel 50 pur sentu, nu ta da entrada, óra ki dja nu entra, lógu ki nu da entrada, nu ta di kel 25 pur sentu, di kel 50 pur sentu ki es fika ku el dentu, es ta da-nu 25, Nu ta intrega trabadju, nton dia di intrega es ta es ta faze pagamentu di kel otu 25. Es pode faze através di nos konta na BCA. Aham. Ah, txiga más un pergunta. Quem tem txeu pergunta pa bo, ah? Ah, teve um seguidor que pergunta, Não, se é bom. nome é, se nome é, acho que é Jelusa Fernandes, engraçado. Ah, e pergunta se bu acha ma homem pode amar mais do que mulher ao mesmo tempo. Mesmo tempo, não. Mesmo tempo que ele é só que assim, só que assim. Mesmo tempo, não. Tá, mas com alguém sim. Tá, mas bu pai ku mãe ao mesmo tempo, bu tá ama os filhos, bu tá ama muito alguém ao mesmo tempo. Tá? Relação homem e mulher mesmo, pá, não ama ao mesmo tempo, não. Um, bu ta entrega, sim. A hora que cada certo, bu ta empreende gosta de outro alguém, sim, mas ao mesmo tempo, não. Catar. Complicado, né? Ela, assim. Certo. Então, Reinaldo, muito obrigado para esse momento, para essa conversa que nos tive, foi, foi muito bom. Ah, acredito também que o público gosta de, de essa conversa, de poder ter uma outra ideia, de aprender mais sobre poesias e, e também de despertar um pouco o desejo para a leitura. Ah, nossa pergunta já termina. Por enquanto ainda não tem nenhuma pergunta de, de nós, de pessoas que se assistem nos live. Mas depois também vou poder hoje na, na, na página do Ipapé Crioulo, vou ter acesso de novo nas lives, também hoje aquelas outras perguntas e, e tudo mais. Vou poder responder também alguns comentários, se quiser. Certo? Uh, tem página no Instagram? Yeah. N tinha un tilifoni ki ki N tinha tudu kes la Uma nel, página N na kaba Instagram? pa N kaba pa perdel. Ou seja, N ten, mas N ka sta uza na mumentu. Aham. Ok, perfeito então. Aham, pamodi kel tilifoni N tene un provizóriu li ki N sa ta N sa ta dizrasca ku el konta ki entra na Messenger di Facebook. Certo. Então, para não finalizar nos live, e Reinaldo, eu gostava que bu dava, que bu deixava um poesia curto, assim, para não poder finalizar nos live. Um coisa que tá toca minis lá fundo. Mas ele, e, esse, deixa eu falar um, tem um que gosta dele que que ele vai que ele que ele que acaba de abrir prêmio, que ele mesmo Esse, tipo, ele falava que tem nenhum fingimento. Kusa grandi N ten pa N da-bu Amor bunitu sentimentu Ka ta ratxa, ka ta kebra Pior será pa ba na bentu Bu sta-m fora di nha alkansi Ma mi na N tene-u pa dentu Bu koxa rodondu ta tenta-m Bu boka tambi mi N kre purba Bu ten ki kre-m, bu ten ki da-m Djoli bu vos ta treme-m kurba Bu ten nha korason dentu palmu di bu mo Nton mi na si bu nega-m Djoli mon ta fosi go Ti smola konpleta-m Ami é pau ta bai nha do Mi kre so po fla-m aian Abo é nha Deus, ami é bu lo Un minotu lonji bo, nha korason ta pila txoru Ka bu dexa-m li mi so, djoli di meu é ka so koru Bo é kel stribilin di fémia ki N kre fosi nha tizoru Beto kanta bali pena, mas pa mi bo é más ki oru Txerinhu pa mi nisi foi pa la acho. Muito bom, nha mano, muito bom, muito bom. Acho que me, que Guinness já, já apaixona. Certo. Então, Reinaldo, ah, mais um vez, te agradeceu para esse live, para essa conversa. E sempre que você quiser, sempre que você quiser, manda bu, acho que a página do Papel Crioulo está disponível para te posta os, os poemas na dia a dia que te manda. E para morrer, seus objetivos é promove jovens talentos de Cabo Verde, tanto dentro do país como que estão na diáspora. Então, você pode contar com aquele suporte de, do Papel Crioulo sempre. Também, vídeos para manda, pode estar à vontade. Também manda nhos e fotos de trabalho também. Já agora, estou ajudando põe lá e fotos de trabalho, está batendo hoje. Como eu disse, uma flonca te vive só de escrita, né, de poesias. Manda fotos de trabalho, manda e também manda suas ideias, tá bom? E pessoas podem entrar também, quem está seguindo lá, pode entrar na Facebook, tá job, tá pesquisa RO Produções, tá tinha página lá, é uma página que está renovada, bem renovada dias, tá bata seguir também, então tá seguir RO Produções, que tem carpintaria de coração. Depois, minha página, na minha Face normal, minha Face pessoal, tem, desculpa, Reinaldo Oliveira, estou adicionando no junto, tá bom? Ok. Então, pessoal, muito obrigado para nós que assistem a live e também fica gravado, que também nós podem assistir na outros horários. Muito agradecemos por esse momento. E amanhã, na nossa página de Instagram, nós temos mais um Momento Crioulo, que nós tá recebe um outro jovem também que é apaixonado por poesia e por humor também, né? Tá fazendo comédias. Então deve ser um live bem interessante. Então, okay. Sabe que nós podemos seguir no Instagram. Mori? Já onde tchuca, ela tá falando para volta mais vezes. Então já vou, já para não fazer mais vezes. Então volta tu. Muito bom. Então, pessoal, e assim não está terminando a live de hoje. Então, espero que nós gosta. E amanhã não te aguarda nós na página do Instagram para mais um live de teu humor também, e teu brincadeira, teu poesias e com teus sentimentos. É que sentimentos igual aquele de Reinaldo, que é de paixão, mas é um sentimento que nós não deve cultivar no nosso coração. Então, tá rima também sem greve, olha. Você é bravo, você é bravo, você é bravo. Ai, ai. Ok, Reinaldo, tamo junto, meu irmão. E qualquer coisa, você pode entrar em contato comigo, tá, continua a conversa tranquilo, tá bom? Então, mano, valeu. Ok, tamo junto lá. Tchau. Tchau, tchau.